yơh. Anai, biă kơ lĕ ta, ayŏng kaih kơ lĕ anai, plơi pla. Anai lăng ih dŏ hiam pơkơi tơ dŏ pơ ia drai mơ̆n anai, dŏ hnŏng mơ̆n anai, dŏ plơi. Dŏ pơ ia trŭng mơ̆n anai. Ia sŏ mơ̆n. Dŏ ia sŏ, ia drai anai. Ia jrani, dŏ kơdŏ kơdŏp tơ. Anai ñu huĭ Việt Minh tah, hlâo ñu huĭ Việt Minh anai, anai hŏ tah anai. Anai ñu huĭ thâo, ñu huĭ tơnap anai, ñu huĭ anai anai. Pih lĕ Việt Minh yơh, ta huĭ ta pui ƀơ̆ng ta pô đê anai mĭt wa. Bơni kơ adai mơ̆n, bơni kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta, ƀing lăng, jing abih hrơi laih, dŏ ngui ayŏng adơi, dŏ pơ Thái Lan anai, anai kâo yă glaĭ pơ Mi dih yơh. Anŭn ta čang rơmang Ơi Adai djru ƀing gơñu dŏ pơ anai. Wơ̆t tơdah hmâo tơlơi tơnap, tơlơi gleh, ia pơsai, ñu lŏm ruă gir yơh dŏ anai. Čang rơmang Ơi Adai djru mă bruă phung UN laih ngă hră mơar ƀing ih čĕč mĕč, laih anŭn tañ ba dŏ ih mơ̆ng anai, pơ čar Thái anai. Ôkê, bơni kơ Ơi Adai, tơm anŭn yơh. Bơni abih bang mĭt wa. Anŭn mơi dŏ ayŏng adơi tlâo, lu ayŏng adơi mơi dŏ pơ anai sa pơthâo črang ôh grê čon. Mă mơ̆n kơ či ba. Giŏng đĭ. Lăng anai anai. Dêh lu, đa wơ̆t lŏn đĭ đa. Wa čô lĕ đường hmâo pơ anai yơh, đường. Đường anŭn yơh. Nah. Dua ñu leh yŏng leh, hĭ mĭt yơh. Nah, phải đuaĭ anai, đuaĭ lăn dih anai hă? Kơ yua nao lăn anŭn anai. Dah ñu yă lăn. Dah mơ̆n anai. Tih pơ lăm han tañ, yă lăm han. Yă lăm anai tih dih. Pă. Thôi đi, một tiếng, bih tiếng lăn anai. Lăn anai lăn. Dah lăn anŭn ñu kơtŏk lĕ hui kĕt tih thôi. Dah mĭn kĕt tih anŭn lĕ. Đuaĭ lăn kơtŏk. Taxi ƀơi anăm ôh yơh, đi taxi. Ñu kĕt tih ñu tĭng mơ̆n. Anai lĕ lăn phun anai lĕ, čă lăn phun anai yơh. Anai lĕ, lăn phun anai. Anai lăn sa čan anai găm anai. Tŭ lĕ yă lăn pơ lăm han mơ̆n, đĭ lăn kơtŏk kah, tŭm phŭt đĭ truh pă phŭt. Anai ta glaĭ đĭ lăn anai, tah mơ̆n anai. Ta glaĭ đĭ lăn anai, tah lăn anai. Rơkŏ lah, lŏm mŭk rơkŏ. Hơtiat mơ̆n lah. Kơ ñim krao, kơ ñu rơkŏ mơ̆n. Hmâo jrao. Hmâo lah. Hmâo. Jrao yăm đao anai. Hmâo lah jrao yăm đao. Lui yơh pia kơ lĕ ayŏng tha anŭn lah pia ta kơ lĕ. Ô, jrao ta dua mlêm lih hmâo anai. Ñim yơh. Ñim mơ̆n. Jrao rơkŏ. Rơkŏ dah hă? Jrao anai hă? Jrao măt dêh. Anai krao lŏm. Hmâo măt dêh lah. Măt. Kâo ƀu thâo măt ôh dêh lah, yua kơ ñim ngui tah. Măt yơh ôh mơ̆ čô ơ. Mai kơ ñim ngui ta brô lĕ, lĕ. Rơkŏ ăn. Lĕ kơ lĕ mă ñi kơ djai kơ tui, ñim krao ta tăm. Ñim ta tăm. Lĕ yơh kơ ta ñim ta tăm. Djai pơtă. Ñim tui lăng, tui măt dêh tui. Tui mă ñi kơ lĕ anŭn lah, ih anai, tui kơ lĕ. Djai bruă hă gơ̆. Ñim krao lah, tui mĭn, ih mĭn lah, anai ñu ba krao ñu thâo krao ah. Kơ ñim lah, anai, anai nă. Djai gơ̆. Ta bình thường yă nă rai mai, mai. Ngran anai ta, ngran anai nă. Ngran ta tăp tơ yŭk. Hmâo ruă ñu čan, hmâo ruă kơ, ruă ngran mơ̆n nă. Ngran ta siu siu rŭk anŭn kơ ñim yơh. Čê kraih, čê kraih lah. Čê, thâo yua, yua thâo yua, mă sơi thâo, breh thâo, ming lui. Čê, thâo ming rah mơ̆ han đi đi. Tơi kông tu lagi. Mê, bơnai anai ta nao taxi anai, anai, anai. Tăk lagi. Lơ̆k nung đi đi. Nah, dua kơ YouTube anai, anai, anai. YouTube kơ, YouTube klon anai, anai. YouTube được, để phô prăk kơ YouTube được, để. Đuaĭ ñu. Dua kơ YouTube anai. Đây, 2022, 2023 anai ñu pha rai kơ tai. Đa ñu tui, đa dŏ tui, đa. Iya, dŏ anai. Anai, dŏ anai, anai, dŏ tơm num. Dŏ, yŏng đơi đa. Mă ta dŏ anăm čar arăng kơ ñu anăm. Pha rai lĕ. Sa pă hrup hăng ta dŏ čar Thái anai mơ̆ mă ta. Anai anăm Canada, anai anăm Finland, anai anăm čar Mi. Tleh mơ̆ ƀu kơ ta đơi. Mơ̆ng Tơdruă ta dŏ sa boh čar, ăt gleh mơ̆n pơ phara tiểu bang. Ƀai jai phara čar dơ̆ng. Gleh. Mơ̆ng anai yơh, ta dŏ rơnŏm yơh, ăt klă hơget ta, anăm hmâo tơlơi keh kŏ hơget ôh. Năng anai rai tơdruă ta, mă tơdruă mơ̆n ta rơngot yơh, klă hơget ta yơh. Anai bơni kơ ih, anai ih dŏ bơni, dŏ pơpă pơpă ta bơni, anai ih ƀu thâo kơ ta gum gôp yơh. Tơlơi pơhiăp yua lŏm. Anŭn kâo hmư̆ lu ayŏng adơi ta ƀu dưi ngă kơ lian ñu, arăng ngă kơ lian, arăng hil ta, arăng pơdjai ta, arăng jum, ta hiăp sat, ta pơdjai ta. Ta hiăp tơlơi hiam klă, hŏ, hŏ, ta ñu wơ̆t. Luật Việt Minh yơh, sat tŏk, luật Việt Minh hlâo kơ či ta kơ tơña mơ̆n, tơlơi soh ta anai yơh. Luật Mi anŭn ayŏng hăng tơlơi geh gal nhân quyền lĕ Yuan pia anŭn ăt ta huĭ ta mơ̆n tơlơi yơh. Hloh luật Việt Minh ta anŭn Mi anai. Tơlơi mơ̆n ayŏng adơi ta, pah lĕ yơh. Sa dua ta ñu ƀu či kiăm ayŏng adơi ta. Ƀuh lăm sa bruă yơh. Ƀai nŏng kơ pơdih lăm ajian, ƀu rĭm hiăp kâo măt pai ôh. Sa măt pai yơh, ba ih jai yơh, ih nŏng. Kâo anai ƀu djơ̆ đaŏ ôh, yơh, mă bruă pơ Mi dơ̆ng čem. Djru arăng ƀu hmâo ană biă, tơ kâo hmâo ană biă ta lô ča kâo. Anŭn biă mơ̆n čar Mi ta, hmâo đah mơi suai hmâo ană biă, ta anŭn mă bruă mơ̆ng ƀing thŭn anŭn ta ngă ta kơ tui. Ta dŭp lĕ yơh anŭn kơna. Ih, ƀu hmâo mơnuih, ƀu hmâo čơđai anŭn kông lu anŭn yơh. Ta tui yơh, anŭn čar Mi anŭn. Ƀĕ hmâo ană biă, hmâo đah mơi suai dơ̆ng anŭn jing arăng klă glaĭ kơ ih. Anŭn čar. Jing mơneo ƀing neo độc thân gleh jing. Ƀu hmâo ană gleh. Yơh. Kăn gleh lĕ mơ̆n, biă dah yơh. Ƀu bruă lu anŭn ih čang lu, mă set čang set, mă anai lah. Ta hmâo ană, ană mă gleh. Mă bruă, bruă, bruă. Ta thâo anŭn lĕ, tơ, ƀu hmâo hô kiăng ih mơ̆n. Či mơ̆n. Či mơ̆n ih. Kơ anŭn lĕ kơ, mă lĕ kơ blông, mă lĕ kơ. Rơmah tô, kiăng ih mơ̆n. Rơmah tô. Mă đon anŭn. Ñu ƀing mă anŭn ñu, mă ƀen kơ ñu. Ƀen kiăng kơ ñu. Tơ, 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 tơ. Tơ, tơ. Rơmăn. Kiăng mơ̆ yơh. Ƀing ñu tơ mia čô đôč, ƀing ñu hiư̆m ñu hmâo kơ, mă kơ hyu jơnum hrăm. Sang anai mă mơ̆ng jăk. Mă mơ̆ng jăk. Ih teh teh jăk kơ. Jing ta thâo lah. Jai ta. Mă sal. Mă sal? Betul ya. Bơ anai mơ̆ ƀuh anai, kơ anai pơtih kơ ƀuh ta. Anai hă, bơ anai kơ anai ƀuh anai. Ƀuh anai, hai rong wai. Pih lĕ, pih lĕ. Tơm thun đó, tơm ta đĭ rơbat anai, yang kai đĭ dua tlâo wơ̆t lĕ ñu. Tlâo wơ̆t lĕ. Anai mơ̆ rai pơ nhà báo quốc tế anai.